Ok mapi ama na macha pokpada samugi manaton panba macha ama yaurakpada angakpa oinakre. Yamna ngakpa amadi tangna thokpa thokdok ama oina ok mapi ama na macha kokpa matamda samugi mana amade manaton panba hek yengbada samu macha oiba ama yaurakpadagi miyamna angakpa poknakre loinana kumaigumna yangnakre. Hairiba thokdok asi ngahan ayuk anganbada Bisnupur district ki manungchanna Kainok Thongkha ward number 8 ta thokibane. Pausi asina phangba paugi matungina de laikai adumakta da leiba Khangembam Siam Babu chahi nifu apokpa laikhidraba ningthemjau kouba miyoi amage farm da loiba ok mapi ama ngahan macha taraga mari pokhe hairiba ok macha sing adugi manungda samugi mana amade manaton panba hek yengbada samu macha manba ama yaurakhe hairiba samu macha manba ok macha adu hek pokbaga matam khara hingduna question senduna sanaramlaba matungda sikhibani haire hek yengbada samu macha manba ok macha adu hek pokbaga matam khara hingduna question senduna sanaramlaba matungda sikhibani haire hek yengbada samu macha manba ok macha pokle haibagi pau phangbadage miyamna angakpa mawongda yengba laknakhe haujik samu macha manba ok macha adu ok farm asida leire haujik su makata na angakpa amaga loinana miyamna lepa leitana yengba laknare CM Chingda lenlo semdabana yumdang bana kainaba lau mapu yong na tale haibadu yaure aina CM oiringai sida yellow mi singi mafam sembi hauro Biren Manipur ki Chief Minister N Biren na Liang Mai Sports Association Assam Manipur amadi Nagaland ge mihud sing yauna mapan suba state level sagangi committee gi member singa ngarang bapupurata laiba CM secretary ta unakre Pawasin hai unabadu da Chief Minister gi maike dege kumja 2023 ki January thada Senapati district ki manungchanba Oklong Nguwang village ta pangthokodoriba kuntaret suba sports meet asibo sillang liba singbu thagat paga loinana nungai ba phongdokhe Chief Minister na makha taraduna sports meet asige mathakta lakadoriba chagangi kumaidasu mahak masamag saruk yanaba thaurang tawri haibagi thajabasu pikhe unabadu da Chief Minister N Biren na phongdokhibada naga sing masagi lam mapu oijade masina maram oiduna mitopna khudong chaba lawduna leire land policy semsi haina kaya rakhaibasu yaningdre nakhoi gi oiba land policy semjaraga nasagi oiba lam oina layu haibasu yade masina naga sing ge ason bane singda MLR and LR ek chanadrabasu chingi oiba tongan ba ek ama semba tangai fade natrabadi singi asongba atongba yenglaga kanagumba mana sangsinkhibada kanana su taluba ngamloi masidi ipa ipugi paurowda yumdang bana kainaba law mapu yong natan ba haibadune aduna hojik laidiba indigenous naga singi oiba singi land law ama semna bu wafam pukhat patangai fade masi phawbada nakoina wakhal tadrabadi yamna khudong thiningai oigane ai leiringai sida yellow mi singi oiba mafam semho natrabadi tungda yamna khudong thiningai oigani haikhe